Anya laki din! Magsangsangit ka. Tagtagbalakla ang tirig na friend. Makasangsangit ka talagan. Jesus, birbirukan ka iyo opisina at dakamat gayam dito likod. Makasangsangit ako nga, Rod. Agsangsangit ka lang arutan. Apelap ng pelaang data. Sige, isangit mo lang, friend. Kasta. Sapi awan awit ko ang tissue paper. Panyumlatan ate, pabulod mo. Ha? O sige. At titipan niyo. Sobra ka, mat. Data. Isublik tumot lang. Saan? Kukuha mo data. Api ayang amin. Api nagsangsangit ka. Ay! Ano? Makapagitod ka, mat. Damdamagag lang. Api nagsangsangit ka. Impigsam mo't hindi nagsangit, friend. Ano? Makasangit ako saan. Sige, magsangit ka pa eh. Mala, panawan ka pa dita. Tama pa na kung iti trabaho tayo. Narigat ang timautan, friend. Ala, magsangit ka lang. Julius, Ha? Madam? ayan ni Milagros, Aday yung CR, madam. Agsakit ka no ti tiyan na. Anya to rasen? Awan pa'y. Magpampambar sa manen. Saan, madam? Talagang ang LPM ni Mila. Bagbagam na itagayim mo. Tani, nagsado. Ni Milagros, madam? Nagsadot? Ketuan, inungong takitay. Ay, isumot lagay ang magsangsangit. Winarning akon. No saan na ang ma-improve ti performance na nasaysaya at no agresign laengan. Ha? Ja kayat ti sadot iti daytoy a kumpanya. Nawatap. Friend, agresign ako. Friend, imbagang manandaytan iti napalabas sa bulan. Ngam, saan ka mo't makapag-resign? Paypaysuwa ko na talaga. Diyan may irusok ti panangungungit kanyak day a feeling beautiful at trying hard a boss. Hey, parambiyantan nga uray dito, Mila. Sabi makatututon. Ala, Ish, makasangsangit ak lang nga, Ruden. Makasangsangit pa ito'y panawan. ha? Isupay katakayat ko ti agresign. Tanagadayo da iti pagtrabahuan. Nagrigat pa iti aglugan. Amo, Mila, talon at awan ang nagamamuta. Idi pa yung agkaradagulit mo nga agresign ka. Ngam di mo mat maramid. Iso ngay sarding mo. Uy, sadot ka talaga! Day talamangan tiya, mom! Ay agluto ka kit din. Sao ka man na saon. No kumatayin ka nagtrabaho, edi sa anak ko masumanao akastoy! Ay, Ingkag sakto! agin inanaak pailaan. Agap-apa kayo man eh? Ninanang mo ah. Kasano ajak makaungat, kita man ni tatang mo, nakailad ang nagmalmalam, nagsadaw! Awan nga ron ti pagtrabahuan na konstruksyon. Ay ako, problemado lang nga ron ng tao. Hey, agap-apa kayo pailaan nga masangkutak man. Ninanang mo at ipangibaga mi ti data. Tatang, siya na. Siyakon, agungat tumanin ni nanang mo. Agsirmon tumanan. Apay nga minasan kayo magtrabaho. Awan nga ron ti pag-extraan ita a konstruksyon. Agura nga min ni nanang ang nakailad kayong agmalmal yung tatang. Kahit anya nga ron ti aramidag, norumwarak, agungot metlat ta. Ay, jak maawatan din ni nanang mo.
Nakaron sa antikabaw na. Wan tamapmapan kayo ngamin makiin-inom. Nakainaw kad! Wayne! Nalpasan! Umay mo ko pinan, dagiti nila baak. Uray sulaang, ti maitulong mo mo. Nangagmaw. Nangagmo, ti panagsasao na kanyak. Ay, di na kun amo nga ibainan. Hindi pa'y naminsan nga ipapaaramid ko kan kadaytoy. Kataging gaita, saan mo pa yan alpas? Madam, malmalpas kon. Kitaan nyo, Kaya't mo asawan, saan mo pa yan alpas dayta? malmalpas ko nga ruden, madam. Lepasam itangal daw, nawatam. Itangal daw, madam. Awan Saan ako na makaturog kan mangan no kastalaang no daytoy laang ti aramidek. Awan ti bibiyang ko. Lepasam dayta, no saan mo akayat nga. Nga anya, madam. Agikat kan no kasta kamatlaeng. Awan lugar ti sadot iti daytoy akumpanya. Nawata. Friend, nangagmumat no kasano nga ung tanak ni madam. Wan nga rod. Hay, anya meten. Iso nga inkarik dito'y bagi. Agresign ako. Ha? Ay, amok ti sentimientom. Tsak kayatan dito'y friend. Saan ako na makapagbayag pa Amukon. Amukon ti aramidem. Tapos saan ka nga agbayag pa dito eh. Saan nga roden ang makapagbayag. Ay, friend, nagligat ti awan trabaho na dito Pilipinas ko naman sa. Kita man dagiti awan trabaho na, nagligat ti biyagda. Di kita akiti sa bali, friend. Anusam kit din. Salaam-laang ti ugali ni madam. Tsak nga rod maanusanan, friend. Tapno saan mo ang panunutan tag-resign? Agala ka iti hulugam. Pagutangan nakpay? Ala, sana nasaya at daytang ising-singasing mo Padasang namin tapno makitam. Kas kanya, sa anak ang makapanaw-panaw iti trabaho, tanaga to ti hulugat. Kas kumaiti anya. Daytoy brace ko. Hulugan daytoy. Daytoy cellphone ko. Yellow. Oray daytoy badok. White. Hulugan amin dagitoy. Fresh. Umanawak lang, no kasta kalain kanyak. Pumadaw ka laang nga. No kayat mo, syakon ti magitariman iti badbadaw. Ni. Tang, Ay, narabian ka mat, Mila. kaya po nagrigat aguray iti jeep, tang. Mila, si kaman laangan iti mangisako kadag iti badbado ni tatang mo. Ta pumanawan. Ha? Pumanaw ka, tatang? Apay? Papanawa ko, nagsadot tumo laang. Ninanang mo't. Isulati aramidem mo't ti mangungungot kin ni tatang. Ay, numauma at talaga apumanaw akon. Aramidem, kunak ngarod ken ka. Aramidem! Ay, tang, umay kayo, ada ibagak kada kayo. Sige, anak ka. Anya, mga alaka iti hulugan na tricycle. Uy na tatang, taimbag lang nga ada ipasada yo. Mayat. Wang, nadalaki di pagbayad mo anak ka. Bayadak iti binulan, tatang. Ta, ada mo trabaho. Ang kunamot amaum-umakan iti trabaho ang balasang ka. Katapno sa anak ama uma Kantapno sa anak amarigatan nga agawid. Inton kwan, umay dakto alaan, kasjay. Wala niya. Sige, mayat daytaan na panunot mo. Tapno saan ka na marabihan.
Damag ko, nangala kagayam iti hulugan na tricycle. Wen, friend. Apo, Ni tatang ko ti mangibibiyahe. nagsaya atin no kasta. Ken, saan mo napakadanagan ti pagluganan? Ta, umay natanto mo't sukunan ni tatang aminalam. Ay, bongga. Sige, tagpasayak latan. Bongga ka, girl. Agulimod ka. Lumabas ni boss. Ha? Nakadalukip-kip manen anak kami suot. Kagangay na tabuskot nga rod. Umay man agungutin Ang kitam at aramidag, obserbaram. Agchis-chismis kayon sa laing mo't dita. Ay, saan, madam? Wow! Bagay mo dahil dress mo ita, madam. Uy! Blooming kay ti dahil color. Oh, talaga? Wow! Maimas dita makeup mo. Nagparamidam dita kiday mo, madam. Oh. Bagay ko kadi, Bagay na bagay mo, madam. Imubing ka. Thank you. Agiyaman nak. No kayat mumat iti agparamid iti kastoy kiday. Ibagaken ka tinagparamidak. Alaman nga ron, madam. Kaya't ko. Mila, agawid tan. Wen nga rod, akasam pinayapayan na tapay ni madam, sakbay ang naglugan. Ijay lugan na. Oh, di friends kami. Wen nga rod, sumanubli ka at timpla iti kapina angam. Oh, saan nakamot nga inungungtan si ka? Kasya, hindi kayat na. Padpadayawa makanayon. Ay, ay, friend, adan ni tatang. Ay, wen. Iso daytan, no. Ay, daytan, yololo ka matricycle yo. Kitag man umanay ta dita. Nasapa pa ilang balasang ko. Iso nga pa man na maitulod kay balay, agpasada ang manay. Wen tatang. Ngamnay, tulungan ni nanang mo ha, na sigurado nga agong ungit mananday jay. Anyaman nga tan ti pag-ungungtan na tatang. Kaya mumutan ni nanang mo. Kasla armalay tingiwat na. Kabayatan nga trabaho ay sao asao. Ah, sige nga, bumaba akon. Friend, bye! Bye, friends. See you tomorrow. Sa dinumat nga iti pangituludakken ka. Ije highway, tata. Ibagak tuken ka no makadanon ta. Nasaya at nasapa ka nagawid, Mila. Agluto kan. Awen na nanang. Diyak nakaluto, tane. Nagsakit na ito'y imak ang naglaba. Iti sa nga gabsoon na lalabaan. Ala, apay ngamin apinampaminsan yung mo't tinaglaban, ha? Kat, siyak tumot lang iti aglaba. Asino ko matinamnamaak. De pagaron mo a karton, ada dita iged. Ay, nagasukmanen. Kat, anya ngay garon, makaluto ka aya. No saan ka nga garon? Sa nabali, ano sa kun agarunak inton madamdamata sigurado. Ada insangput ni tatang asidaan. Napanagpasada ni tatang mo? Wen nanang, tapno adda ka nung maitid na kada kayo, tapno di kay sumanao. Nasaya at nga raw, no kasta. Mila balasang ko. Ilutom da ito ginatang ko asidaan. Wen tatang, Ninanang mo nga eh. agin ina natang, nabandog ka no. Ay, nasaya at nga ro, tapno makainan na tingiwat na. Ay, nagrigat mo't ngamin dito'y balay tang. Agasem, gulgul nga gulgul. Agarun tapay, anyamot ten. Ano san tayo latan Sapay nagrigat mo ti agaron iti dalikan tang. Ala, ano san tayo laeng?
Tainton bumaknang tayo. Igatangak man ni nanang mo iti washing machine ken paglutuan na nga daan LPG. Friend, nakamisuot ni Madam Asimbang pa. Si kakit di, man. Sinuruan ka lang aruden itaramidam, tapno pumintas timod na. Sigurado, umaynak man ang sermonan day ta inton madamdama. Basta amo mo di teknik, ha? O sige, padasig ka. Effective da dya teknik, Mila. Urek kita, Ay, biyag ka talaga. Anya lakit dinaya. Ay, ala, ha? Panawan kan. Tamapanak mutan ang trabaho. Madam, nalpasan ti impaarami jo kanyak. Oh, very good. Adtoy, madam. Okay, let me see. Madam, ada ka di pa ipaarami jo kanyak? Ayaban kan tulad ta, no adda ipaaramid ko. Sige nga rod, madam. Ne, madam, nagmayat mo tinda ito'y kurtina dito'y office yo? Ginatang ko pa ijay Thailand dagita a kurtina. Napintas ka di mo tang ti-color na. Alawan, madam. Maibagay unay kada kayo. Kun na kun kat. Aywen kaya. Ada ginatang ko apasalubong kada kayo manipod ijay Baguio. Atoy. Peanut brittle. Ha? Thank you, madam. Ay, ramanak man da ito'y peanut brittle. Manipod Baguio City, madam. Friends kayon kin ni madam. Nakita ka man itay nga kin-kin na tawa kayo di office na. Wanyarod, friend. Amom, naala kong tikiliti na sika. Oh, kunakkan ka kat. Friend, kadwain nakman inton madamdama? Sa dino ti papananta. Kwa, friend, mapanak man gumatang iti huluga ka washing machine. Kan paglutuan ni Jabalay. Kahit mo sa wen, nayunam ti loan mo. Tapno saan nga agong ungat ni nanang? O niya, mapanunot mo pa itag-resign, ha? Hay, sika talaga. Apay paylaan kat ni nagadun ti babayada. Kunakkan ka kat. Na, nagdakkelan da ito inalam a washing machine balasang kao. Wen tatang, hulugak day ta. Tapno saan na marigatan ni nanang aglaba. Ay kat, sigurado nga rod ang maayatan Ang magure ka. Adamit lang pagbayad mo iti dayto eh. Adda atang, taada mo trabaho. When matkit di Ay, ti parikot ta. Kasano, tangay nga ilogan dayto iti tricycle kao. Ay tang, adda pa'y gayan dagasin tayo inton madamdama. Ti paglutuan. Paglutuan? Wentang, Nagadun nga eh. hulugan amin dagita tang. Ngam saan kayo madanagan? Adda mo trabaho? When ang maikat ka nga iti trabaho. Saan na ka mahikat, tata? Ay, saan ako na marigatan nga garon? Ay talaga, bakit? Nalakalaang data. Ipuligos mo lang dati switch na, hinton kuan makalutukan. Ang nay, kasapulan ang maisakada da ito'y tangke no maibos. Ay, di isa ka adakto, ano maibos? Day ngay pagbayad. Siya, ti makaamo na na. Hindi kayo madanagan. Katuan ako ng bakay. Ketuan tasika ti adda trabaho na. Pinadas mo ka din di washing machine mo. Ay, katpada sa kain tun bigat. Nang, saan kan amarigatan nga glaba? De kuryente manan, ti pampanunutak. Kasano nga tan ti pagbayad. Anya lakit din ni nanang aya. Pag problemaan na payla amin dayta, siyak ati agbayad nang. Bakit?
Di kakadimadanagan, tada trabaho ni Mila. Kaya, adamot ipaspasada ka tricycle. Mala, agluto ak nga rudal. Girl, itakla ang anak kita dahito instead mo a pics. Takayumat ka dagit parents mo dahito'y amang mangang. Ipakitakin ka, friend. Nagragsak dagiti parents ko ang nagsango anangan. Italaang ang napasamak dayta. Aya, When friend, saan da nga agsangsango amangan idi? Ngamin, agkaraapa da. kasta ka diya. Ita, naging sweet dan. Kapo ka dagiti hulugam, girl. True, friend. Kan saan nga minun ma-stress ni nanang ko. Wala, adan washing machine na ko naman. Kan adapayin paglutuan na. Saanan nga agar aron. Adapay panawinan amapan makisumba si ka. Bongga! Imbag pa'y tanda oras na agsumba. Kan mabalinta mo ti makijoin no kayat mo. Sa bagay, at ni tatang mo nga umay mangalak adada dito eh. Una, friend. Itulod na tapayan amapan agsumba. Kayat ko dayta. Ay, friend. Agpay-payapay ni madam. Adan sa manan itad na pasalubong kadata. Ala, nagkapukit anak i-seminar iti tagaytay. Ala, oh my God, umasidig ta. Sige! Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Hello, Lakay. Kumusta? Hello, bakit? Nasayad lang tamo eh. Kalkalpas ti trabaho mo eh. Na kayo nga eh. Kumusta kayo kadagiti ubing? Ayos lang, Lakay. Kasangsangpat kumat. Napan ko sino kung dagiti ubing ije pagadalan. Kasta ka di? Ket ayandan nga eh. Kasaritak man nga ro dagiti anak ta. Kasano makasarita ida? Kat imbati dala ang dagiti bagda. Napanda na kay ayam ije ka aruba. Una yan. Inton madamdamalaangan, Lakay. Umawag kan tumanan. Apag isumot lang nga mapanak ko may store. Gumatak iti danom. Awan inuman min. Wan nga ro bakit? Engam mabit lang. Danom ko na. Ipatulod mo ano at damang itulod. Tanadagsan je mineral amay sa galon. Wan, Lakay. Barang maranak ti apo ko ni Auntie Juliet. Malangarudan, aginanakan. Umawag kan tumanan inton madamdama. Bye! Anyat gatangam, iseng. Danom ko maanti. Ay, kawon Apag isaw nga da nag-delivery tay. Naimbaglangan tadan. Awan nga min inuman min. Ay, danumlaang tigatangam. May sa kilo a pork mutlang anti. Pangrabyan mi man? Ay, sige. Mabit lang. Ay, wan gayam anti. Ang mga no dati apo ko yo. Ipatulod ko kumati danom. Jak mabagkat. Ay, una. Ada ni Fernandita likod. Madamati ay ayam na iti cellphone na. Pakiayab man nga rod, anti. Anusan na nga itulod ti danom ko. Uray ikak iti pagmerienda na. Ay, si kakit dimot. Sana ni Seng. Ang mga numaruwam, ti apukaw. Malaki din, anti. Panagyaman kumutan akan kwa na. Kanayon nga iso ti mangitultulod iti danom me. Na. Lalaki mo ta nakakalugong tinagapo ija balay da ising. Ay, saus. Madin sakit di Ay, madiya talaga. Hey! Anya man na ita sa risiripom, ayan dita. Ay na, si kamot gayam mare. Anya sirsiripom ko na. Kunakon kat mare. Pudno talaga ti atap ko.
Atap nga. Adda lalaki ni Ising. What? Hoy, lalaking ibagbagamat. Apay at the evidence mo. Isungarod day dyan ti sirsiri pagkat. Adda lalaki ang naggapu ijay unag ti balayda. Nakakalugong nga rimwar. Ha? Ay, susususos, awanan. Talaga saanan ang maibturan ni Ising. Ang, sa bagay, manumutin atawon nila kay na iti Saudi. Iswa, nang sapol iti pagpakudkudan na iti, ay, dangga. Anya ka diday tang ibagbagam. Nakita ti dua ang matak. Iso nga adda pamanagnig ko. Ha! Gantal at talaga ti jay babae. Tsak amuken ka. Tsak amuking ka nga. Kabayatan nga adda nila kay na nga agpakpakarigat iti abroad. Ay, adamot dito Pilipinas. Nagmaya ti panagpakudkod na iti sa bali a lalaki. Ha? Anya laki din. Ita ka man, nakon maita. Apay, ada pa managnag mo nga dalaki ni Isang. Anya laki din. Nakita nga rin ti dua ang matak bintong. Apay, ibagak ayan no saan ko ang nakita. Anya? Kabayatan nga agpakpakarigat nila kay na ijay Saudi. Adamot ditoy, akas ta unay ti pakod na iti sa balay. Ay unay yan. Tsak amuking ka, oh. Danto aldaw nga ibagak day iti asawa na ako naktumat. Ha? Ay, naapaw. Agar aramig ka talaga may tao. Anya nga kararamid? Apay akan kanunungam day diyang iseng. Siguro damot aramid mo anya. Ha? Ha? Pangasim man ta sumardeng kan. Ingka kayo maturogin, oh. Sana day tagsisim, ti karo, ba't araramilam? Nagbayag mo tan tayo a rider. Imawag itay apa umayan niya maging nga ita. Awampay lang. Ah, isa siguro daytan. Kunakon kat. Naimbagtadakan manong. Itay ka pa'y urayan. Inakpay ko mga minagsundo iti ubing. Pasensya ka ni Sing. Medyo nabayaganak tani. Traffic mga min sindro. Ayos lang manong. Karaga. Dahil parcel mo na eh. Thank you manong. Manong nga may nanti bayadak. Bali, uray 699 na. Sige, mabait lang. Oh, adto iti sang haribo. Oh, mabit lang nga rin. Tabariyak ti kwarta maday. Sa bali manan? Ay, tisal it a babae? Anya laki din? Nay. Ay, una yan. Anya man na yaday ta sirip-siripam ditan, oh. Ay, nalakay! Ay, na! Una yan day dyan nga iseng. Agduduma ti lalaki na. Ha? Idi namin na minsan. Nakutong ti lalaki arimwar manipod di tabalayda. Sa ita, nalukmag manay na naka-helmet tinagapo di tabalayda. Anya? Agduduma talaga ti lalaki na. Tewanan pa ay na! San nga ta makonkonsensya iti asawa na ngagtrabaho ijay Saudi? Tapno adala ang maipaw it na kadakwada? Ay, sumanao ka, maita. Di kalatan ako limag. Apay, masigurado nga rin lalaki na nagkichay. Iapo ka. Huh? Dahil tatibag bagaking ka ngay kataman dahil ang ugaling mo. Ay! Ibagamla ang bentong no adamot aramid mo! Ha? Nakadkadlaw aday jay nga ising ti kanunungam! Salbag ka! Ay, awan serbi makasarsalita. Unay mo dasoy. Na? Dito ka malaki. Anya? Sa bali manan alalaki tinakitam ko na may ta. Un mare! Ay napaw! Imposible mo't aladulingak laang dayjay! Oo. Ididamo. Di mat nakutong tinasirip ko arimwar manipod di tabalayda. Sa
idikal man manen ay napaw, nalukmag nga ada helmet na tinasirip ko. What? Wan! Talagang agduduma ti lalaki na niya. Talaga saan na ang mauray nila kay nang aggapo ije Saudi. Haga sumanta dua ti lalaki na. Hoy, Mayta Agar aramid kay ti istorya. Inton kwan. Ay, imposible nga awan relasyon na kadagijay a lalaki. Aga man, pagigidanan na ida. Ha? Oh no. Siguro, dakkel ti mabagbagi na dyan maysa. Dayjay mo't maysa, siguro ako kadakkelan. Hoy, shh! Aguli magkalatan. Ha? San anaskan ang mapan mo ibagbagay iti sa bali a tao dayta. Inton kwan, kaswanda ka. No saan napudno dagitang atap mo. Ay Bahala ka dyan. nakita dito ang matak ko naktumot. Ay, wagak to, nila kay na ijay abro, ta idanon ko tinakita. Ha? Anya laki, de. Ne, ni may tamot yung mauawag. Itaman pa yung mauawag di Jay babae. Sungbatak. Hello, Mayta? Hello, Jonathan! Ala, naimbag nga oras mo. Ay, naimbag lakit din ta sinong batam ti awag ko. Aywan, apag iso nga minakalkalpas si trabaho mi. Makabannog. Madama nga gininanak. Ay, apo, kaasi kamot nga agpakpakarigat nga agtrabaho dita. Ngam ti asawam. At da dito'y Pilipinas nga agpapaimas iti selepet na. Si Lepet. Anya ka tinatang ibagbagam, Mayta. Ay, naapo! Mamadi ka kanyak, Jonathan! At dalalaki ni Ising, saan lang ang maysa, no di ka duwada! Anya? Jakla mo, no? At dabay maikatlo. Wano, maikapat kan maikalima. Anya? Nakita ti duwa matak, Jonathan! Iso nga, ay, adakan ka, no? Patsyam, tinaibagakan ka, wano saan? Tiltila ibagbagam mat, Mayta. Jak kayat nga agapatay, Sing. Ngam kayat ko asong batan nakitipod, no? Mabit lang lakay. Anya ka din dito nga ibagbagam. Awanak man itimot amakin inangaw ita. Nabanogak man. Nabannog ka iti dua alalakim kasta ka di. Anya? Naibaga ni Mayta kanyak. Nga dadwa alalaki ang nakita na amapan dita balay. Asino da? Lalaki? Asino ang lalaki? Agpudno ka. Apay, adda ka din lang isukat ang kanyak. Sana pud na day talakay. Awan amok ang lalaki ngayong imay dito'y balay. Mamati ka kumakanyak. Asino nga ro dagiti dua nga ibagbaga ni Mayta? Anya? Amokon. Jay lalaki nga ibagbaga ni Mayta. Ni Fernan, ti damo nga imay dito'y balay. Idi patulod ko kun kwa na ti danom adyak mabagkat. Ha? Di maikadwa lalaki. Siguro, ti delivery rider ti parcel. Aka na namang itultulod iti parcel ko dito'y balay. Anya? Ay, una yan, Amayta. Deliveries na gijay. Ngam impapan naman tan alalakit. Ay, ang lalakit din. Bayam, kasaritak na jay itinalapat. Anya? Ay, dayoy na Mayta. Talaga garamid na dayta. Nalaeng amang ipapan. Agasam man, kat inawagan na pa nila kay ko iji Saudi. Imbaga na, adwa ka no ti lalakik dito lugar tayo. Anya? Nakunana ka no, nakutong alalaki ti damo ang nakita na. Tisi maruno ka no, medyo nalokmag nga da helmet na. Isu nga amok at ti delivery rider dayjay aka na namang itultulod iti parcel ko no kwa. Ay, naapo aya, tingiwat dayjay ababay. Nagmayat, apunasan iti sa bawel. Tapnuad ako magungguna sumanaw. Ay, makapangariat ante. Ay, saus, pakadadaulan butan ti pamilya day tangaramid na. Apal nakit di nga ta, ti daduma, iso akas di ti aramid na.
Kanawin na nga siguro ang masirip ni Manong Ronnie ang mangitulod iti parcel ko. Aywan! Sigurado na ita. Apal na lakin ka, tinadruma. Hay! Na ito lang nga apal, tidang nga babae. Kasaritak to, auntie. Sana nasaya at di nga aramidan na. Pakadadaulan iti pamilya. Ni, da kayo magkayam, auntie. Uwan balong. Ada ka din ni nanang mo? Adda, auntie. Ngam kaon unag nala dita CR. Ah, kasta ka di. Urayan nyo lang na rumwar, auntie. Ay saan? Tuktukak langan dita si Aryo. Mayta! Mayta! Ay, saan na ka mari-marian? Tawan ko marik akaskan ka. Maawadam! Imo nagkamulatan. Urayan nakmadlatan ay, jarwar mare. Unay kan, uray dito yung unag ti CR. Diyak pa'y nakaugas mo't iti selepet ko. Anya laki din. Ay, Jack nga minan makauray kat. Isu nga uray dito'y unag ti CR, tungpaan ka! Awanan ka isibain ha? Anya ka matan? Dito'y pa'y CR, di pang tungpaan kanya. Ay, awan pilpilyak ang lugar ko naktunag! Oy, mabitlaan. Anya ko mati basol ko kan ka, ha? Di ka nagpamarangawan ang mom. Ipungot ka kasi. Saan aday ta pa nang dadadaal ti pamilya ti akin pamilya ti irwa mo aramid ha? Anya? Ay, unay kan. Nagsagit batan din na may am kanya kon ising. Gusto ko mamata na. Saan asyak ti kaskasnam? Apagar aramidam iti saan anasaya at ha? No di mo ka at nga ingod-ngod ka. Maawatam! Oy! Sigamat kahin bakla. Oh, Ay, nagkapwam. Nagapuak, ibalay damay ta. Ay, pag isuamapan ka dyan nga. Huh? Husto, tayong kakitaan ti kumarem. Aday dyan, impungot-pungot ko dyan si Arda. Agore ka, friend. Kasano nga ijay si Arda? Ay, madama nga adayaw nag-si Arda. Diyak na oray, so sinirak ko ti loko. Anya? Ay, nagalas ti ugali na. Amin mo tinabanag kat ikan na iti kaipapanan. Agasaman, delivery iti parcel. Kas kadadanaw, mapan na ibagbaga, lalaki ka naw. Aywan! Isumat lang amin tinaibaga na kanyak idi na minsan nga aldaw. Indano na day taki nilakay ko. Oh? Siyempre, nakigtot mo't nilakay ko ah. Iso akas taunay ti ungat na. Ay naapaw! Amay ta talaga. Makadadaulan iti pamilya, tikas di nga aramid na. Husto lang nga impungot-pungot mo iji unag ti si Arda. Barang maisimpati dadala panunot na. Ay, nagsakit ti ulo nga impungot-pungot na siya babae. Ti awanan pa in. Ay naapaw! Di ba ako naklaan kat? Gonggonam! Anya? Yes! May sakamot, mare. Awan pa mo pa nang isakit mo kanyak ako, marem. At daak, angam, saan ka nga umay tulungan, mare? Correction. Imayag, tapno umay ka lang katawan na gasto ay way. Oh, di ba? Oray asino mat mabuisit kan makaungat itikasta nga inaramid mo Kita amat ngamin. Na urnos ti pamilya da ising. Nga oray at dati asawa na iji Saudi, ang si kakit din ti mang dadaal, gapulang iti palso nga atap mo. Mare. Dahita ti ibagbaga da fake news. Ni Fernan maggayam nga apo ko ni Auntie Juliet ibagbagam ang nakakalugong alalaki ang naggapo iji balayda. Oh, Ngun nga rod, mare. Kunak nga minu sa bali a tao. sakit ti maikadwa lalaki,
Delivery rider iti parcel. O, anyat imbagbagan manan ang lalaki na, hay, anya kalakid din na ya. Pagyamanam laang at tatungpak en pungot laang tinaramanam ken kuana. Hay, no sa bali laang siguro at tao. Sigurado nga indara mo dumdakan. Gapo itikas ta nga aramid mo. Saanin ang maulit, Mare? Yan yun yung maulit, Mare. Ay, kitrumbang laang Apay, urayan pa lang at dumanon ka itikasta. Saan Iso ang nakababain may ta. Iso nga itapay laang at babawi kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya Laki din! Nagadayo ti nakaiturungan ti imatang yo tatang. Apay ka di. Hay, Hoy, naglakit din di tasan na ayo tatang. Adalakit di pagparparikutan nyo Adda, lani anak kao. 5 kilo a problema. Iso ang nagdagsain. Anya lakit din ni tatang. Makilo ayamot ti problema. Inyari ko laeng matasi ka, maglani anak kao. Ay, kasanumat nga main. Saan amay ibusan ni nanang yu iti parikaw? Ha? Nagapa kayo kadimanan kininanang tatang. Korek ka dyan. Wine, nagapa kami. Naglaka ang masair tirik nana. No apay agsubli-subli. Ha? Anya ti agsubli-subli ako na hayo tatang. Agsubli-subli. Ti sakit ni nanang yaw. Ha? Ada sakit ni nanang nga agsubli-subli. Ti kayat yu asawan tatang. Wine. Hey, makauma da di abakay. Anya nga ruday ta sakit tatang. Agsubli-subli nga raw. Sakit tinakam Anya? Anya ka dyan. No, dasaan mi ang nagkinawatan, dayjay, isubli natin napalabas. Ibaga na, ilaw-law, anya ka na, asawa ka niya. Kung kuda nakiitay. Ay, anya lakit din aya. So, ajak pa'y lakay ati agawid. Tanusak ti makapungtot. Ang mga no, isubli ka dagiti naganak na. Anya? Wine. Kasano ko mga isubli yun ni nanang kadagiti naganak na? Kat nabayagan, adim maga, ije kampusan to. O di nakitulo di kampusan tao. Parikot aya data. Anya? Agyaman kit di Tawanan dagiti naganak ka. Tanay, strict to the bike kanya. Damat gayam diti balayo ni tatang agbuyboy at TV, ading lani. Wan manong Greg, adaman di sanda nagkinaawatan kininanang. Iso aday ta, agmalmalim nga agbuyboy iti pelikula. Anya laki din dagiti naganak taaya. Atiw da pa yan dagiti aso kun pusa nga agapa. Ingkaman kit di kasarita, manong. Ibagam nga agawi dun, tasapsapulon ni nanang. Sige, kasaritak nga ron ni tatang, ading ko. Apay nagawid ka. Kunak man no umiyan kan iti lugar anapanam, ador. Kinasaritak nga ron ni Greg nga anak ta. Sapsapulan nak ka na. Anya? Na, apay kumasapulan ka? Kaembilang ka na may sa abangkay. Anya? No kasta, inulbudan nak lang ni Greg. Asapsapulan nak, tapno agawid akon, kasda. Hindi na kita kailangan. Yay, tapingin agtaga-tagalog kamatan mareng. Nagalas. Hindi mo bagay. Ha? Awang bibiyang bawador? Na. Talaga saan kan akasapulan in my life? Tatalaga adi ka agsardeng mareng. Nagpakumbabak lang nga rodain, iso ang nagawidak. Iso mabaling ka de. Saan tanya agap apa? Jak malipatan dagiti agkakasakit nga imbagam kanyak. Nukas ta nga raw.
Pumanawak mo't laeng. Ador, Di nakikinig. mabait lang. Apay alapdan na kaya. Sumber kakit din. Di kan pumampana. Pumanawak! Na. Agore ka. Sumberkan! Kaya't mo asawan, pistan? Di kan gumurgura kanya? Adala basitin aguraken ka, you know. Agmaw-maw ton, inton madamdama. No kaya't mo di pagmaw-maw kung amamimpinsan tiguram kanya. Anya pailat ururayom ngay, Ador. Adi pagmaw-maw mun at tiguraken ka. Yahoo! Gibrip ko. Nag-gamer yung. Unay, maminsan pa'y mambakay. Ay, ti kahit ko asawain. Kasto'y karamidan ta. Liklikan tan ti agapa. Nasakit ngamin ni ti barukong nukwa. Wanan, Ador. Si kantumot ngamin. Nay, apay asak manin ngay. Kontraam dagiti ibagbagaken ka. Iswa, saan ta nga kinawatan no daduma? Nita, kay bagbagak lang, saan ta nga agap-apa? Ibagbagam kit din na kontrabidaan. Talaga mo kontrabida ka, Ador? Awang pa'y nasaya at nga ibagbagam kanyak. Anya, ay ti salbagan. Mangrugikan sa manan mareng, nay. Kalkalpas talaang, tandaan nam dayta. Nagmayat ti labing-labing ta. Agpinpin nakawan talang arudan. Kabayatan ti panaglambada ta. Itakasta ka manayin. Si kamo lamang irugrugi ka. Anya, siyak ti bang irugrugi. Kat kay bagbagam lang kontrabida. Kadi ka nga ron agrorod, Ador. Ibagbagaklaan matipod na nga ugalim, pwe. Nyalakit din na ya. Kunaklakit din na nagkinaawatan tan. Agam saan pa'y maggayam. Agtin nagmanan nga apat, ipanagsarita ta, ano kastoy lang? Hay! Una yan, kaingat-ngatok pa'y lang tisapin kong, ay, agririta manayin. Kahit! Anya nga ruti kaya't mo mapasamak ita, aliman! Ka dyan. Ay, diyan ka mungkin ka. Agsapin kan, nagbangsay. Gubara kan. Mapala marabrabi ay lakayan ka la talaga. Inak nga ro nagsapul iti kasarita alimpyo, ti panunot na ken may sa nagang daw. Anya! Kalkalpas lang ti lambada mi idirabi iparay. Ang agasam, kilat kit din na nagbaliw ti puloy ti hangin. Wan paray! Ibaga nakit din a kontrabida ak iti amin a desisyon na. Kit isumat ti agdadata a kontrabida iti biyagkaw. Surungkan. Ang mga no nagkurang kamot ngamin, pare Ador. Nagkurang? Wen. Anya ngay kumati nagkurang ak paray. Adakin ka at problema. Kasi, Anya? ang mga no saan anak kontinto iti lambada yu iti rabi, isu abad mood ni Mari. Kasano kumaasaan ama kontintaw? Kasta unay ti tagoob na. Amin a posisyon inaramid min paray. Agasim kay pare. Posible Ay nako, inaramid yung aming nga posisyon. Wen! Kasla tagoob pa'y ti aso ang nakakita iti karasan nga alalya paray. Kasda iti inaramid na. Anya, kaslal-alya ti... Nakaululi mo kayong agdadait dito tirasa ti balayaw, nanang. Di ngamin kasarsarita ni tatang yo, Greg, anak ko. Anya? Kung nagman no nagkinaawatan kayon kinitatang, nanang. Imbagaklaan a kontrabida, tinagidakis nan. Ha? Imbagayo a kontrabida ni tatang, nanang? Bunga laang mati sa ukday jay. Naibalikas ko. Mati sa balay, aka ipapananda.
Agsarsarita kami laang kalaat mo na nagbaliw ti tinorti sa una. Anya? Nasair lakit day tirik na ni tatang. Gapu iti day tangay bagayaw, nanang. Nagarsagay di tatangyaw. No siyak ti makapungtaw. Oh, dai taklangan tingiw-ngiw na. Tapno dinan maukap tinapuskol abibig na. Anya? Awan ti agpaatiw kadananang kantatang Manong Greg. Saan ta nga mo no asino kadakwada ti kanunungan ta? Ay, wen nga rod ading ko. Awan urnos da nga gasawa. Awan lakit, agapa da. Agtalaw tumutten ti may sa kadakwada. Kat, napanan nga rod ni tatang no awan ijebalayda, Manong. Nakita ken nakasarita kon ni tatang. Napan ijebalay da tataosteng a kumpari na. Ipagbagak nga agawi da, dinamot nga rod kayat. Ay, anya lakit din. Sigurado na bartek ton ni tatang nga agawid. Nang ibaon itay ni tata Usteng, ti mapan gumatang iti arak, kan inumenda. Imbes anagawid lakuman ni tatang, tagsarita da kininanang. San adayday, ang aginom iti arak? Baybay amlatan. Saan mo't nariri ni tatang no isutin na kainom? Agawid tulatan no makalagip, ading ko. Sino nga tadayta nakatalikod na babae ang nakaida iti sopa? Agasam, naka-TikTok shorts. Nagkiting. Makikita mo nagiti, ay na. Parparang pa'y nagiti, nagpudaw aligs nagapo iti lawag ti silaw. Nagbalik na Maring ni Maring bakit ko data apay nga kasli tiriknak kasla makurkuryente tiro abagik ay na dapat na anya di jag takderan madinsa kasla na tisipit na naglabaga ay na itaklaan nakita data jaksamutan maibturan tibagig makaamuditan nga uray daguran na kanyak agkaklatan ti bibig na kabayatan ti pan naturog na ilips ko man kit Bastos ka! Nagpigsa mo dito na. Apay nga sinipat na bakay. Awanan kay tibae, Nador. Inagkam ti bibig ko, kabayatan, ti panaturog. Kayat mo matlaeng. Maring, amok, agin iislip ka laeng. Anya? Wine, nadlaw ko dayta. Agin iislip ka, itay nagbalikid ka. No paggaraw-garaw pa'y dagita sipit mo akas lakayat mo ti malips to lips. Saan mo ta? Anya saan? Kayat mo matlaeng ti panangagkukan ka. Umay kamot. Umay Piit lang, Ador. Agat arak ka. Di ka kayat akalips to lips. No agat arak ka. Anyat aramiday. Ay, in ka ag toothbrush. Right away. May wipe. Wine in the cone. Agtutbras akon. Ang kalpasan na. Aglambada tamanan wine. Hey, it depends, Ador. What? Indo kasta pare. Nalpas manin, di lambada yung kinay Maring. When matik yan, nalpas manayin pare. Sana all. Amin posisyon inaramit nyo. Simple Ay, Ako ba?
Damat pagbanagan ti karayon nyo apanagapa. Tamasulbar mo't na adagos babaen ti lambada. Anya, pare? Wen paray, ang amom, nalaing ngamin ngagprovokar ni Maring, paray. Apo, Iso nga asutan na ti pungtot kuno kwa. ay, palamiisan na, kasday. Wanan angat Nakasaritak mat iti na minsan nga aldaw ni Mari Maring. Anyat ko na nangay. Ipagbaga na asika ka no, ti mangirugrugi iti saan nyo apagkinkin na awatan. Agpasukat eh. Siya ka now? Uy, Ako? uy, Ako pa? Ayawan, ulbud na di abakbakitan. Siyak ti patyang paray. Saan kat nga iso? Pare ka nga raw. Saan na ya paray? Paray! wan garudan. Alin niya laki din na ya. Urnusan nyo kindi, ti bagbagiyo talakay kan bakit kayon. Agkurkuribot batin takot ko din lo. Naa. Nubaset laban, agtisan nyo anak kinaawatan. Eh saan yun apadakilan? Urnusan nyo adagosin. Urnosan men kas dyan. Husto ka di, para ato. It depends. Da, in English mo ba din? Ang lalaki din ay. Ang dipdipindi ka pa lang. Kababain kayo, kadagiti karuba. Lumakit kita dati panagap-apayo. Ha? Bakpakatan kay kinlaklakay kay lang arudan. Agap-apakay pa lang. Ay ulit ang kaibagan niya pare. Anay ko ti abagak. Urnusan nyo kayo dito bagbagayuan niya. Anay ko. Si daan nyo kinitatang day tanga ikan, nanang. Sa diwa aginatang ka, uya tsindaan. Ay, agyaman na, Greg, anak ko. Sa diwa mo ngagpaysaw. Kasla kaririing paila dagiti batada. Saan nga agsurais? Wan nanang. Sukik nga men dyan ang katanga kiti day tanga ikan. Mapilik na imbag ti sa diwa nga ikan. Ay, nagadumo da ito'y anak ko. Awan sa amutan imbatim asidaan niyaw. Adda, nanang. Awan ti rumbang apagdanagan niyaw. Taada si daan ti pamilyak. Agluto kayo kit din, tanay, aldawin. Sigurado ang mabisinan ni tatang. Wine, anak ko. Wow! Nagimasan tim dasar mo asidaan Maring bakit? Woohoo! Inalsiman nga ikan ko naman. Ay, kat agpapas ka nga agsida. Taaduday ta sidaan, lakay. Imay impadawat itay ni Greg nga anak ta. Aya! Alaman nga rod bakit? Igupag mamati sa baw na. Kayo na daw. Impog sumbatan sa bautikan. Salbag! Ay, naggasan! Anya! Gurit, pakitakban. Kun kahit nagadumat asilitin sagpaw mo Maring. Nay, naputak pa iti duma. Na-over ka. Makapaawan gana si Kastoy. Di mo amo ti agluta. Anyat kinunam, Ador! Na, tagtulang sa. Kuna, di mo amo ti agluta. Saan lang ang nagasang tilutom. No di kat naka-apgad pay. Di ka nga ron agpungtot, Ador! Tabay! Mabalin mo mat nga iba ka kanyak. Tinasaya at sa nakasta. Ginadahal mo ti raman ti sidaan. Inton maminsan, sakton ti aglutaw. O di si kanto ti aglutaw. Senior West! Na, talalaawan na kaon, Maring? Sikatin mo na ang nagpungtaw. Sika! Ay, sika! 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 Kontrabida ka talaga itibiyag kaw. Amin langan kontraam. Kasta. Wala, Ador! Lumabang ka! Na, tiko na bunyatak at mabuti nga ka. Sige, try me. Ha! Sika lang ayate amo na ti agungat. Ha! Kasta gaya ma. Kahit, anya ti kayat mo ang mapasama kita, ha? Kahit sika man, Ador, what do you like? Pwes! Bumanaw ako. Kat saan ako niyang pakpakita iti 7 days? Oray siyak man. Saan ako nga agpakpakita ken ka iti 9 days nga aldaw. Oh, anong say mo? Ado ah. What? Oh, anya. Wano saan? Inakagsapol iti pangis o katakken ka.
Anya? Siya? Isukat na? Wenador, Nata. I will do that. Aramidag na ta, isukat ka iti sa balay. Sino kumamag nga iti mangayatkan ka? Kasla kudil ti karasaan ti kudil mo? Anya ti kunam? Kasla kudil ti karasaan ti kudil mo? Ulitak pa eh. Kasla kudil ti karasaan ti kudil mo? Naggapo ka mo dita balay dananang kantatang, ading lanay. Wan manong Greg, pinasardan ko dananang kantatang agap apa. Anya? Manggag iti paraangan ti panagsubang da. Nakababain ti kasdingar aramidan da. Kahit, anya ka naman ang tinagapaan da. Saan ka no ang nagustuhan ni tatang tiraman dya ikan alinoto ni nanang? Iso ang nakapungtot. Anya lagi din. Nakabasulak nga ro din ah. Ha? Anyat kahit mo asawan, manong. Siyak tinangtad iti ikan asida indakin ni tatang, ading kaw. Anya? Mapana man ki di dita balay da tatang kananang. Siyak man ti makisarita kadakwada. Nasa isaya at pay, manong Greg. Inkakasarita ni nanang, tatang. Nangeg kaw ti panagsangit na ijay silidyaw. Imbagak laeng mek tanagasang kin naapgad di si dain alinuto na. Kin bunga laeng ti sa uday dyan imbalikas ka o baraw. Nay, sapay la ko ma, tasaan amasair tirik nayo iti ibagak, tatang. Nasaon kanyak ni nanang tinapasamak. Kelaat kayo ang nagpungto. Kaputasaan nyo ang magustuhan tiraman ti linuto na. Ay, baraw. No maminsan, jakon patyan ti pulpulong yu kanyak, tatang. Sapay la ko mga road, tamaawatan yaw, ken saan amasair tirik nayaw iti imbagak. Liman nga aldaw, adi nakpampansin ni Mareng. Labas-labasan naklatan dito salas. Diyay lakanin na tilot-lutuan na. Dayjay, nagtugaw iti sangwanan ti Sarmeng. Mirimiraan na magtirupa na. Basol kumatkit di no apay asaan kami ngagsarsarita ken ni Mareng. Way, naamiris kon abasol ko ti amen. Nung ay kasarita, ta inakagpakawan iti basol ko. Nang, saan? Ang mga nudisnugan nak. Apay ngay. Inlukais na matipaldana. Ngaging kat iti patong na. Ne. Ilutan na tilegs na. Kan agsapsap po iti lotion. Just kay. Wow. Wow manain. Imbabanan ti paldana. Usuban na pa yun ti kamisita na. Oh my goodness. Pantikan bralaangan tinabate. Ay na, delikadaw. Aglabos samutan ni Maring abakit ka. Day, nagsag-am manay. Kasla da ka ipapanan ti panagsag-am na. Kasla ibagbaga na siyak ti mangilot iti legs ken bukot na. Ay na, apay yan. Apay ngay, anyat aramidan nan. Ne. Madinsa, agkiad-kiad, kan pasaray, ayun na yan. Agkayang-kayang iti sangwanan ti Sarmaing. Ay na, day ti manan, kasla makurkurhin ti manan ti panagriknak. Ayun na yan. Kasla makina ti traktor ti panagpitik iti pusok. Ne. Dayjay. Parang na pa yan ti tel-tel na. Ay,
Makaamuditan. Inakto kumaanan ni Maring! Maring, Di nag-asit-asit gan, Ador. Di ka pala napakawan. Kabos-bosor ka. ay, una yan. Pakawanan na ka din, Maring. Promise, agbalbaliwakon. Kanaklunek, asyak ti agbasbasol. Namnamam, di kanton pasakitan pa'y. Ikarik, Maring, my love. Saan kan apasakitan pa'y? Lab na lab kita. Si kalaeng ti babae itibiyag kao. Maibagam laang data. Tadamanin kayat mo kanyak, Ador. Nagpudaw gayam talig si Mao. Uri kakurkurseng. Nama mo ka, Ador. Saan mo matakderan ti karim kanyak? Saan itan, Maring, my love? Takdira kon ti karik. Promise. Promise? Promise, Maring, bakit? Dinakban ka na doon. May salaang. Diyan kaya. Sige na. Ibagampay ang napakawan na kon, Maring. Please. Ibagamon Sige man lang. Yes! Napakawan ka, Nador. Yes! No kasta nga rod. Anya pa lang aramidem ngay. Mapantan iti silid. Kat aglambadatan, Maring. Umay kan, my love. Umay ka na. Wait ka ka din. Talaga si ka ni Bantor at di magkatutos. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.